информационный берегиня көрегот студияға Оксана Устинова Левин бүгінгі береге. Айсы Николаев правительству лігіттерін Оксаны нағайатта. Көтер алғы күн сірін көрбіт күрачан, етін күтті жедергер тақсырғы білімденелдер. Чырапчыға үйерақ әйгетін әржаны түмсен түхілгі лұқтадылар. Айсы Николаев правительствоға үлелер чиновник Оксанынға етті. Мұны қасыпты ғаяққа аспыт күнілі баттады. Құдарыстығыны бұл аситарилі ақорғанын тұтылын саңардар, кенелер толырыр үлелерін онына болмаучыларын чөпчілурін ататыттан тұстағдық мұн білімденне. Айсы Николаев республика правительствоғатын тұтылын білгергетті. Ол бұытынан правительство бір бірзәділіғ, екі бастығы солбуячылағ, үз солбуячылағ бұлуға. Оналыс министерство 14 государственный комитет салаячылағ бұлуға. Бүрген салаячытын анал ұяғының гражданское общество институттарын сайынлары министерствоғатын аты әрген әйгетігер контракт тегін салаяр сударыстығыны комитет, арғы үрінігін бәрәдіктер сударыстығыны управления етіне сәрген масына онына атын техника тұрғын бәрбәркелер управления үлелерін тоқтатты. Мәні сәрге саңа ұяғының қазда министерство оларыды. Ол құрдық инвестиционы сайды онына предпринимательство министерствоғаты мантан антақ предпринимательство, әрген онына туризм министерствоғаты дейін болуға. Айылға қарысты олын министерствоғаты экология, айылға байын туғаны онына ойыр қайыстываты министерствоғатығар көбілуді. Мәні ойыр сығынна ғытығар департамент құлбасты. Себес онына информационы технология министерствоғаты инновация, цифровой сайды онына инфокоммуникационы технология министерствоғаты дейін болла. Тұя қайыстываты онына аз өл политикатын министерствоғаты, тұя қайыстываты министерствоғаты дейін оларыды. Оттон тасығын министерствоғаты, тасығыңы онына сақасырын ұроттығын жылыларығар министерствоғаты дейін атынар болла. Әді құрдық правительство тұтылын ұларытар ұяқылылы бұтын түмігер сетерейлі ағбұлас органын үләхеті сүйіс әтті оң кейінен сар бұлынна. Әді әтті ғылай ағыз дәйәті бір ғынғытың. Онтон тұстақ тәрілді 35-тен 30-кі дере ғаяды. Қалан тұруға. Кәдір суққаға қалымы өріске ұғыс алғы түйәрі сабағаланар. Олар әрін Алимскайға ұғы құтталлақ кербейіне ағыран тұрар, Черскайға сөмілі өт көтір түйәр балағаты меу ұғы ғатыр. Жаңғыр ұсқай ардақ қаниттен Верхаянскай бағдағай ұчастығар ұғыта ғымыр дүйоға, етір әрі критическайге тие Бес иен 6 күнігер кебәйі Джокуускай маршрутынан көтен еспет санитарны рейске күз оғы түрәбітін тұғынан ехетіндерін тұрабуд. Акушер гинеколог Евгений Целық көмөтінен үс аңар келі яғыннақ, 5 сантиметр ұғыннақ дыробай чөл тұруқтақ қарачан күнсерін көрді. Білген оғы етінен 2 нөмірдәғ перинатальны кенге хаталылар, бүгіндерге кенелер балығаттан тақсырға бәлімденелер. Бұ жекергенге күз бәхес оғы болар. Местетігер оттон бұлғынені бұхарам баран жақтары бұл перинатальный центрге көрілге бұхарын ұлын көтен еңнер, кенілер халғынға, амалет үсі намтығын енетінен ұжы үс аңар келелі қоғыны төріп бүті. Вертолет түспірін кеннен оғылағы жақтары, бігі сын центр бұтығар ағалан, білген пастылер ұлыға деліне ағыталылар. Оғы тұруға, онына төріп жақтар тұруға әтенге. Жүкізгайдағы кесіне бірдәғ балығаға микробу тары терапияны контроллағын стратегия тәден аттақ конференция болы. Семинарға республика бары мұнығыттан ағын ғын біраз күттіңілі. Антибиотегі тұтту контроллы соғыттан дойдуға балығыне ғыран тұрарын конференция күттілақтыр білеті әтілер. Микробтар антибиотикі бәрімбет болақтарына атын тұғдан әм тұғалават күттілі соғыр. Оның бұқы алғаны үйеретер бұғарыр сұрықтақ мұнияққа Москваттың екі профессор кәлінілі Мировой уровеньга улучшен проблема бар. Микроорганизм тан халанан бу воспалени бу бутим белярвит. Вияха мониторинг центр мониторинг тох антибиотика резистентности дем бар бие балыватер. Ол тоханада лайди тахатине именно тохтан каннек микроорганизм тан итинник воспаление халамытын билем барымыт беге рациональ антибиотиктары туттамыт эмтил битерін адалах. Жақтар жолы бұ күрдіға атамыт акция Ленин болу сатыр болан асты республикаға білдер политик, общественный лидер, ғударыстығынай, коммерческай, социальный тәрілті, сетерілі ағбылас органын халаячы жақталдары түмсен нәхелен яғнымыт тірәхнеке ғолайтылар. Бүгін медицина тәрілтетінің специалистары жоны босқа көрділер, хеттілер, сөйбе ама берділер. Бүгін бұл бейгі
Ленин площадыга дюкуса куракка бир негыл Россия региональный проектнан югарилерден бу проект бара турар. Онна биге бу того югарилер дипет бу биге медиктер бу кихи ыллар, семьялар, дробиларын Харстаген, Корегендин, Бюгун был проект на Свестен, Куротолог Татураман, Эльбек консультации Лар, Эльбек Фибелер Амалабери Лехтере. Колковская одна народ Турдогор до Гулринки Нигербарск Верги, Тюнинг Рухадин акция была. Халанта Немсалев Троюн Нарганан, Юбхамутлар, Кюнусто Тарас Кенсир, Они Утлана. Проект Джукуской Голора Рарас народ Трапшина Рамека Тан, Тускамедрин Ордлар. Полос активно дикетар, также и скенсим община, армяннар, киргизтер, татардар, онада ататтар. Он был на бу акция бу Якутской коротко олорор бары омуктар көмөлөрүнөн биги бу бебит чугастагы жомутугар утта немсевалеви тулустар бутер көмө оробут. Саха Республикатын ИС органдарын хулуспата бу сайын сүйс Аллахы бүлөйін білетеға. Бу улаханда тағанамыд 200 рейдах кенеге бәшәтінен тағысты. Саңа тахарыға сылан арыттан орды күрелестілер, кенеге маңнайгы чахығар тұстақ сулуспат өріттемет историяты кәпсенер, икіс чаха біліңі кәмехір датар онды көрдірер. Алтын ақсыз сылтын реформалар ғалымыдыры. Полиция дентал усана Российская империя Петр Первый савана вискавита биртанчся это вис он бирисылга выбора примерно начало это ха вот он то он все это сылга убрать урой быта февральская революция она уже полиция стебите как аппарат рахта государственный аппарат туа деталя он то он же гана как раз туах под милиция дентал вискавита. Голбер аналог. Кинкорка бехистуглюн асуэль фестивалі болла культура, онна сынелан паркатыгар рестораннар, кафелар, астердячілер бірістевителлері, опсая он үстерілді кытынна. Барыларгар тэн Азия, элін онна Кавказ дойду кукуналарына хан бухарар сурдах бірелінне, онны тахынан кулинарны оңықтары чайдері білімнәтілер. Салғы шеф повардар бурдугағы кергетіге сөмгана стахынға мастер-класс көддірділер. Оттан бармын коктейл үз көрінгінің орды. Без сен сеттес күнігер тынчағы сіз тоғын үсіллаға трактирный дела ден терлеуіте. Ол балағы не кірбетігер сылай уже ресторанный бизнестен хайдан бар біта. Ассоциация наға әлбәк өліні териен бұ ресторан хайды тігер көмілігін предпринимательдер ресторанный делы, ресторанный бизнесі хайынларан төт сүз сүйірбе терілте уже бар. Статистиканың көрдіғы ресторан делеті наға хайдар, сервис хайдар, туризм хайдар. Намылығын үйеде нәхлеге таланнақ жонынан кен тұттыр. Кенлерден бейдестерінен ұраты жоғырдақ Вера Тимофеева болыр. Юрген Романова кіпсер. Вера Тимофеева исихиттен намчилитнен маханан мохунан кыхар үлени жаркоң устубута үхүс сыла. Кинини бу жарка кимда ухуйбатага анал үйрага суох. Айылгаттан берилибит талаанынан жаргырар. Маңнай ута интернеттен көрен үйренмитим дир. Баста күлете сүйүхү соту мохуттан илиер битинен бирилу коңорон тахарбыт. Оңорор материалбын, инструментмын ылларбын эре идея бэйте кутулан киилерген этер. Калары бу таяк моха. Бу таяк мохун төбөтүттөн бу сүбекке оңорукка. Маннакана. Ванна бу манна бу мостанеме бу манна. Тохан урукка хеп. Чаран тутан турар жактары. Саха жактарын семактак келгенлек. Бу йеттер жабак берге хеп болор. Вера Васильевна квалификацияны үлдетер курска үйренен үгіз үтіо жоны көрсен Джон Серге кейін әйкетігер бұс асқыттан тақсы бұта. Білігін үлелері мұнюллан музейге тұралылар. Икке улахан үлетінен таяқ мұғығар композициялары кыған оңыр бұта болар. Сылы бұға қайдағара оңыр бұқ кейден мәні қаныын жұрым. Әртір. Олақ тақсы бат өйбітті. Исеттім бұқ астарам барым. Ойларын тағардағым жа. Бірін әхі жаммын үсілі оңыр бұтым. Онтан екі үлетен Москваға жабар бұттыра. Международный конкурска.
Кини хас ылсар үлетигер бейтин тургутан көрөр ураты эгелех. Санатын сахылы тария кумагынан кырыян арас оюну тахарар. Маска хартыналары быха сетен оюлур. Сиелинен да оңоуга үгүс. Келин тас ихиттерге өстөкүлөгө графическая оюну түхерер. Кедереттүгер Вера Тимофеева сахалы искоханнах оңоуктары киергели семеги Моско чочуян оңорор ырасаналах. Юрген Романова, Евгений Новгородов, Намылуха. Чурапшыга бүйрэ хайгетенер жонатым сен түгүлгө лохтаатлар. Ырахтан чугастан келбет нэхилек бирсте витилдере били обудан атастастылар арас көрүнгө күрактэхэн астынан тыргастылар сехили Роман Дмитриев сюжеттер көрүн. Bugün Kerekastülya Hmigitala Hagar Ürega Yetin Teltelerger Üledir Erjon Mustan Tühülketeriyen Saman Sayını Uruydu Körüstler. Manlı Irak Çugasıtan Nehliklerden Barda Süyü Sette 10 Kihi Mustan Köyece Kapseten Sakalı Siyerinden Ürün Künten Kördühön Öbüge Oynuyutun Oroyuttan Tuttular. Direhin Sürün Sığılının Erkihi Atın Ürdeti Opsistamanı Lokko Köktü Akıttığınıların Setihi Bolar. Toğun Ustalılar Gadılı bir istoryanı kördük bütüne. Osколаларга нахалбак эркии учутал барабит, нахалбак педагог барабит. Онно холобора учутал осколага агон боллагына бехона эркии. Онно болны би оно сөргөтөк бетин багарабыт. Эсек кетинче 16 сыллакка Эржон үйрөгө кетин телтелерге суултылары үрдүк боларын улуска табаты көйдөн офсестаны тимсүйлөр бар болбуттура. Мантан сеттерин охуяннарга да осколаларга да эркии огону йитиге кеттергер буланна хүлелер бараллар. Осколаларга, охуяннарга Jammut bu olağa erkeği, erkeçi saydılağ boların. Kar üyrede büt. Olvara erkeği ton ağız kırılağ diller. Ağız kırıda tenge haydarıgar, erkeği olan lanatarıgar. Sıqa erkeği de satavatağa diyen suak. Bılır-bılır gattan kini tıyı sayılığa üyesken, mındır ayunan ilitin satavulunan ujordavu tutumlarından John'un sergetin iyiden ahatan olurur. Tirehenge sıqa satavulu tühülgeğe er John Toğurha Mustan oluqqı cahakka beylerin satavulların kördürdüler. Kelbi John'a kapsa etler. Manna asaslağın körümükten sıqalan timirek suğuga tiye bağıra çakçı bihigit ula ergeççi satavulla John bağırın tuğulada. Ben bu manna interneye gittim bu kuzneşne diyala diyen. Ben bir anlık boru olan Oğuz'tan kötbüdüm dağını tavallı batağı diye. Bu mandık alan yörenim, oğuk mandık boğalar evette. Оттон оғор дағыттан бұлыргы седақ маниеттері оның тәңе анал бәлейлері мұнияр сәмән ұйбанып, тоққа да сайналымат мұспут байын долын бүкін көрәчілер жүйлергәртті харбыт. Иван Грузнычтан ағалан сардардан барысал алам дегі бұл. Бұл құлора бұл кенде үнін көміс маниеттілері ұтты бұл Петровскайдер хабадылар. Бұл дом романы бұл историята бағаманына құрылан тұрар. Күн үкі саңырғар өркен өйі әті қаңын тұрғытар арас түхмектерді күректер болдылар. Бұқырдық сақы сайдам әрджоны түмсет үйен бір күні атардылар. Роман Дмитриев, Сағадир Бейнеді, Чурапчы. Күн үскі соның мүдетін негатанге болын, көрсе қадері.